Kini Indonesia, Sumba, Danau Wekuri. Danau Wekuri terletak di Desa Moromanduyo, Kecamatan Kodi Utara, sekitar 60 km utara Tambolaka, Kabupaten Sumba Barat Daya. Nama Wekuri berasal dari bahasa Sumba yang berarti air percikan. Sebutan ini karena Danau Wekuri terbentuk dari percikan air laut yang menembus batu karang sehingga membentuk laguna tersendiri. Oleh karena itu, Danau Wekuri merupakan danau air asin. Di lokasi tersebut, pengunjung dapat menyaksikan danau dan laut lepas sekaligus dari satu titik ketinggian di antara bebatuan karang. Di Wekuri pula, pengunjung bisa menyaksikan hempasan gelombang laut yang memecah karang. Buih-buihnya menerobos terowongan dan sela-sela karang membentuk danau nan hijau. Pengunjung juga bisa bermandi ria dan berenang sepuas-puasnya. Karena kadar garam yang tinggi, orang pun bisa mengapung tanpa harus menggunakan pelampung dalam waktu cukup lama. Danau Wekuri juga dikelilingi batuan cantik yang sering dijadikan tempat berteduh. Ada pula batuan gua yang membentuk bundaran, seolah melindungi danau itu dari hempasan gelombang laut. Keindahan tidak berhenti di situ. Beberapa titik air di Danau Wekuri memiliki gradasi warna yang cantik. Ada yang berwarna biru, kehijauan, hingga putih yang berasal dari pantulan dasar danau. Kini Indonesia keren.